E ye pu apagmasdan at akutang king sarili yu, o bakit ing kule malutu o red, dakal ya pu simbulu. Dakal ya meaning. Mumuna, e wari pu potang Valentine's Day, akakit tala ring couples, maka-red la ngan. Ring lobo, malutu la, ring pamye dang bulaklak, malutu la naman. O bakit pu kaya ing pusu malutu ya? E pwedeng kule nya mung green, e pwedeng violet nya mu, o kaya yellow, e pwedeng blue. Why? Atin kung abasa, ngana pu, the color red symbolizes passion. Anya potang magana ka, potang atin kang gigil king bie, potang buring-buri me ing palsintan mu, that is called passion. Kadwa pu, reng Chinese, nung balu yu la, reng karelang tindahan, potang pagmasdan yu la, atin lang pane makasabit malutu. Potang mamie tamung ampaw, pane at halus malutu la ngan. Bakit? Because for the Chinese, red is a symbol of good fortune. Katlu, ing red, simbulu nya naman pu ning danger. Anya pin naman potang ating pulis, potang ating ambulansya, manakit tamung kule malutu. Potang keng pan-traffic lights, potang akit mu neng maka-red ing akakit mu, buri nang sabian bawal tumawid. Kasi delikadu. Anya pung mumunang panahun, potang mig-wave na lang flag a kule malutu reng kalaban da, buri nang sabian nita, no mercy will be shown. Angga king katataulian, patayan. Potang red ne ing we-wave da ring flag da. The color red is a symbol of passion. It is a symbol of good fortune. It is also a symbol of danger. But today, as we celebrate Red Wednesday, king kayang tema, Red Without Fear. Ngeni simbulu ne ning red ing tepangan, fearless, matapang, alang takut. Manyulud tamu pung malutu ngeni kaniting Red Wednesday tamu, at reng akakit yung kaparian potang magmisa la pu, maka-red la, to symbolize that we remember the courage, the sacrifices of the persecuted Christians. Lalung-lalu na pu, anyang mumunang panahun e wari, balu tamu pu, panasakitan da la reng Kristianu. Not only kanita, but also today, panasakitan da la. Pero we believe and we remember their courage ampong sacrifices because e la petinag at e de sikwil ing karelang kasalpantayanan angga king katataulian. Some were testing them. Some asked them, "Are you ready to die for your faith?" Makasadya kayung mate para king kasalpantayanan yu? At pane dang sagut, "Yes, we are ready, or I am ready to die for my faith." Anya dakal pu kanitang Kristianu at ngening kasalukuyan reng magkasakit at mete pauli ning karelang tetagan king kasalpantayanan da. We remember them. We pray for them, not only the martyrs that were being recognized by the church, but also the martyrs that were not remembered. Pero balu tamung mete la king karelang kasalpantayanan. They died, and yet they remained in love with God. Anya potang mengamanu la pu reng taung dugu't pawis, ibinigay ko yan para lamang malikha ko. Dugu't pawis ang inialay ko para lamang makamtan ko yan. Dugu't pawis ang ibinigay ko para lamang makuha ko yan. Buri nang sabian dugu't pawis, lugud ing dinake karitang dugu't pawis a ita, ketang kapagalan a ita. Anya mipapaisip ku rin pu, o bakit pu kaya red ing simbulu ning lugud? Bakit red? E pwedeng aliwang color na mu? Nung pagmasdan taya pu ing kekatamung katawan at king kilub ning kekatamung pamikakatawan, ing daya, the blood, it is dominantly red. Ating dark, ating mas light, pero it is dominantly red. Anya, when we act, when we speak, when we move our bodies, e ka makagalo nung ala kang daya. E wari daramdaman tala ring aliwa, balamu ala kang daya, katamad mu, balamu katamad lalawen uling balamu ala kang daya. Ing daya kasi ing magpagalo kekatamu. Nung ala kang daya, buri nang sabian e ka makagalo, buri nang sabian mete na ka. Reng martir, reng persecuted Christians, they shed their blood for our faith. Ali mu pu kapiranggut ing dinaun dang daya king kasalpantayanan. Bagkus buung-buu deng binye ing daya da para king kasalpantayanan until the last drop of their blood. E la petinag, e de sinakwil ing kasalpantayanan da. And that is being courageous, laying your life without fear. Malinong-malino mu pu karing taung yayampang deng buu ing sarili da king Apung Ginu, that they do not need to be terrified. They do not need to be afraid, for God is with them. Because they believe that no matter na magkasakit la king bie, God is with them. Karing mituran pu king pandemya, karing mewalan obra, karing magkakasakit ngening kasalukuyan, karing daralan kapagsubukan, if you only have few drops of blood left, nung ditak na mu pu, sumuku na ka king bie mu. Let us remember the words of Jesus in the gospel. Ngana pu, e kayu paibalisa, ipanatag yu ing lub yu. Magpakatatag kayu, uling metung man king buak yu alang mabating. God is assuring us of His divine presence. Kayabe tayang tutu at ining paniwalan tamu, God is always there for us all the time. As Saint Teresa of Avila would say, "Let nothing disturb you. Let nothing frighten you. All things pass away, but God never changes." As we celebrate Red Wednesday today, let our blood be a sign of our courage. Mananu na sanang ining dayang mipagkalub kekatamu, papanatilian na katamu king lugud ning Apung Ginu, at papanatilian na katamung gigigil king kekatamung kasalpantayanan. At mananu na sanang iting selebrasyun, makaibie masabal mu naman karing kapara tamu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen.